Witam was serdecznie, z tej strony Bolek, wasz polski aka Oso Controller, prosto z Berlina, bo jestem Berlińczykiem, żyję tutaj już od 5 roku życia. No i każdy Berlińczyk pochodzenia polskiego słucha Sentino, lub go kiedyś tam słuchał. No i ostatnio opublikował ciekawy kawałek z artystą, jak i też zawodnikiem Freak Fightów, czyli Olejnikiem. Postanowiłem, że to sobie obejrzę i jestem ciekawy, jak ten utwór brzmi, bo ten kawałek z Trumanem, Nóż we krwi, naprawdę mocno spierdolili, no i nie da się kogoś, który nie potrafi nawijać, zrobić z niego rapera. Tak mi się wydaje. Olejnik tam ma jakiś kawałek, który jest chujowy, ale ludziom się podoba. Jestem ciekawy, jak to będzie z tym utworem. Olejnik x Sentino diss na Nitro. Lecimy z tym. O euro. Taki milutki moim panem. Tak szczerze, Nitro to faja. Olej. Kurwa, Freed from Desire. Ten kawałek mi się bardzo źle kojarzy, bo kiedyś najebany śpiewałem karaoke gdzieś. Pamiętam, że śpiewałem ten kawałek Freed from Desire. Pamiętam właśnie te miny tych ludzi, że ja pierdolę, jak ty w ogóle śpiewasz. I myślę, że jeżeli ten kawałek spierdolą, to nie będę miał już takiego sumienia. Nitro to faja, olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Wchodź do ringu, pokaż jaja, Nitro to faja, olejnik sen to pataja. Wiecie, co mnie ogólnie dziwi, że on kurwa zna wszystkie te lokalizacje, gdzie są jakieś kurwy i tak dalej. Nawet ten, co teraz tutaj wspomina, Pattaya, Tajlandia. Czy on przypadkiem tam czasami se tam nie spędził mile czas? Bo mi się wydaje, że nie każdy akurat wie te wszystkie różne lokalizacje. Ja akurat o tym wiem, bo ktoś mi już o tym wspominał, że o tym nawija. Dziwko tajlandzka, jebasz i to świniaka, ha, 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 ha. Śpiewają poprawczaka, ha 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 ha. Twój ziomek syka, ta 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 ta. Na hajsie kambala, ta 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 ta. Okej, okay, wspominam mu tutaj to, że Nitro wisi mu siano, a z tego co ja pamiętam, to Nitro mówi, że on mu wisi siano. Porąbane. Nie będziesz nigdy karateką, prędzej uczynię cię kaleką. Wszyscy są cięci jak maczetą. Jak walczysz, to tylko z depresją. Ty jak walczysz, to tylko z depresją. Mega słaby punch. Ale ogólnie na razie to brzmi to fatalnie. Ale tak jak się spodziewałem. Chciałeś hajsu, chciałeś fejmu, no to masz go wreszcie. Ale czemu te dziewczynki są 14-letnie? Ja mogę bez ochrony iść sobie na miasto wszędzie. Kurwa, te linijki, ja mogę iść bez obrony po każdym mieście, brzmi to tak jakby Sentino pisał. Ogólnie każdy niemiecki raper o tym się chwali, że nie potrzebuje pleców, żeby chodzić po mieście, kurwa. Oni to właśnie tak narobili wszyscy, że potrzebują ochrony. Albo co najlepsze, chcieli mieć tą ochronę, żeby być gangsterami, i wtedy te klany arabskie właśnie gonią i szukają innej pomocy. Tak szczerze, Nitro to faja, olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Wchodź do ringu, pokaż jaja, Nitro to faja, olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Jebasz i to świniaka, ha, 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 ha. Śpiewają poprawczaka, ha, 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 ha. No i koniec. Według mnie najgorszy kawałek Sentino. Widać tutaj nawet, że Olejnik jest na pierwszym miejscu zamiast Sentino, co jest, no dobra, Olejnik był tutaj gospodarzem, aczkolwiek myślę, że dla wyświetleń by się tutaj właśnie wpisał pierwszy Sentino, ale Sentino się pewnie tego wstydzi, aczkolwiek taki tak przytuli te siano i widziałem tego jednego vloga właśnie, gdzie tam Sentino i Olejnik chodzą w kółko. Ten vlog to w ogóle rozpierdala system. Sentino przypomina mnie właśnie takiego, nie powiem kogo Sentino mi tam przypomina. Nie chcę robić tutaj, bo już przez ten feed się tutaj trochę skompromitował. Byłem mega fanem tego wszystkiego, co on tam robi, no ale co słucham, to jak byłem właśnie w Warszawie, to słuchałem takich ludzi z gór i różne tam inne kawałki Sentino, właśnie dały mi taki vibe'ik, który on tam żył w Warszawie. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym utworze myślicie i o twórczości Sentino. Jestem mega ciekawy, co wy macie do powiedzenia i czy wy się ze mną zgadzacie, że Sentino powinien już sobie to z tym wszystkim odpuścić i nawijać tak jak kiedyś. Tak jak kiedyś nawijał, był spoko. Albo te nawet te kawałki, które wyszły w poprzednim roku, były też dosyć fajne te na drillu. Dobra, nie będę tutaj więcej pierdolił.
życzę wam miłego wieczoru, dnia, zależy, kiedy wy to oglądacie. Jeżeli dotarliście do końca, to dajcie znać w komentarzach o tym wszystkim. Obserwujcie mnie na Instagramie bezrol3k, wbijajcie do grupy na fejsie, jak i na Discord. Życzę wam miłego wieczoru, dnia, zależy, kiedy wy to oglądacie. Hello.